United Nation ni bwkhaktwi 2023 bisino International Year of Millets hwnwi saklaijakha. Phiyaba Tripura hasteo agini raida rokno rwksawi kwbangma marini millets kaijagwi tongo. Aboni bagwi tabuk hinkhe ha kotor bai baksa khe agini raidano yakarwi kwtal raida bai khe millet kainani bagwi yapri nahorwi tongkha hukbar hamkrai tangbedek. Kwrwi lukurokni chamung tongmani millet ageo hayungo jotoni sai Bharat ha kotorono kaijagwi tongmani millet. Millet borokrokni bagwi kwbangma chamung rio tei mal mata rokni bagwibo chamung rio. Phiyaba tabuk hinkhe millet ni dor hachuo belai kheno kwbang wngwi thangkha, tamoni hinkhe sak naikolnai rok sakha gomni sai millet chakhe sak kaham wngo lukurokni hwnwi. Aboni bagwino tabuk hayung gwnangwino 2023 bisio International Year of Millets hwnwi saklai rijakha. Thangnai kwbangma bisi rwksawi hasteni kwbangma amchaio bo millet kaimani mari kwbang wngwi tongkha. Baithangni jorao bo kwbangma hukbar khlainai rok tabuk millet kaiwi tongbaikha. Obo hai joto kokno uansugwino Bishalgarh hukbar tangbedekni luaijimung bai Pathaliya kamio taltham rwksawi millet kaimani rokno twiwi hukbar rwng swrwngmungni sep rijakha. Srang salo tongmani o rwng swrwngmani paithakni sal. Paithakni salo kaisa panda songchajakha rwngnogo. O pandao manjakha hangkorni yakchu achukphang Sanjeev Debbarma, hukbar tangbedekni super Himangshi Laskar tei Lipi Das akosong. Bureau Report, Kokkhorang.